How do you say green in Portuguese? The word green in Portuguese is verde. Verde. A maçã é verde. A maçã é verde. The apple is green. Verde é a minha cor favorita. Verde é a minha cor favorita. Green is my favorite color. Estas folhas são verdes. Estas folhas são verdes. These leaves are green. You can use verde to mean green whether you're describing masculine nouns or feminine nouns. But in the plural you get verdes. Verdes. As árvores são verdes. As árvores são verdes. The trees are green. O vestido verde é bonito. O vestido verde é bonito. The green dress is pretty. Queres chá verde ou preto? Queres chá verde ou preto? Do you want green tea or black? So if you want to say green in Portuguese, you can say verde. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado.